Daginn gott fólk, Heiðar, Parkinslipun Íslands. Hér er ég í verkefni sem er svolítið sérstakt. Þannig er að þetta gólf var hvítað fyrir einhverjum árum síðan. Ég held að það verið 5 ár, með minni að það sagt það. Það var hvítað með olíu sem að mínu mati er svolítið spes. Gólfin verða oft svolítið skýð við það. En það sem ég ætla að gera, ég ætla að slípa þetta allt saman upp, ég verð að gera það og líklega skvíta það aftur eða jafnvel lýsi það og ég veit ekki vegna þess að ég ætla að leyfa eigendunum að ráða. Þegar ég er búin að slípa þetta upp, ætla að gera bara pröfu fyrir þau og leyfa þeim að ráða. En ég ætla að sýna ykkur gólfið eins og hvernig þetta er núna og á hverju ég þarf að fara að slípa þetta upp og laga þetta. Svona lítur gólf út. Og eins og sé þetta var hvítað með olíu. Það sem gerist þá er oft að það verða svona sjáðu skilin hérna. Og gólfið í heild sinni er svolítið skýjað. Verða svolítið skýjað. Það sem finnst mér eiginlega skemmtilega að hafa hvítuna lakkið. Þá verður það miklu skýrara. Þetta sjáum hérna farið út af vegg sem er ekki fallegt eftir þá sem gerði þetta síðast. Ekki nógu fallegir í þessu. Jæja. En eins og segir, þið sjáum svona nokkurnið einhvernig gólfið er. Það er svolítið skýjað. Hvítunin með olíu gerir það verkum. En ég ætla að slípa þetta allt saman upp. Ég ætla að laga þetta fyrir þau. Og hvíta. Og bara til að sýna ykkur aðeins það sem hefur verið svona olíu hvítað. Sjá hvernig svona hvíti liturinn safnast þetta saman. Þetta er svolítið ljótt. Þetta gerist ekki ef maður lakkar þetta almennlega sko. Þetta er hvíta gólf. Fallegt parkett, rosalega fallegt. En svolítið döl. Þannig að ég ætla að laga þetta, ég ætla að slípa þetta allt saman upp og gera þetta almennlegt. Gera þetta fallegt. Og leiði ykkur að sjálfsögur fylgjast með. Og þá er spurning hvort við hvítum aftur eða hvort ég lýsi þetta bara upp. En ég sýni ykkur það. Þá er ég búin að hvíta. Það endaði með því. Nú er ég búin að slípa upp gólfið, lakka, sem sagt hvíta það. Og nú vill ég sýni ykkur hvernig þetta lítur út. Þetta sé ekki bara allt annað. Hér sjáum við gólfið. Sko. Nú er þetta orðið lakkað og eins og þið sjáum hérna þá er þetta miklu, miklu skýrara núna. Nú sést miklu betur, sjáum þið allar yrjur og æðar og svona. Nú er það allt komið ljós, en það var, við munum hvernig þetta var, þetta var miklu, miklu meira, já, skýjað eins og ég kallaði það. Sjáum hvernig þetta er orðið skýrt núna á gólfið. Allt annað að sjáum þetta. Og öll för meðfram eru farin. Þessi gólfið bara líta miklu, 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 miklu betur út. Og þetta er eins og hvítunalakk í staðið fyrir olíuna. Þannig við sjáum hvað þetta er orðið bara nýtt líf hérna í gólfinu, sko. Og orðið miklu skemmtilega. Ætla að fara með ykkur hérna rúntinn og sýna ykkur hvernig nú gólfið er orðið núna. Nú hvítað eikar parkett. Sjáum hvað þetta er orðið miklu, miklu fallegra. Sólin í dag, þannig að það svona glampar á lakkinu í miður. Ég ætla að reyna að fara fyrstu frá því, en þið sjáu hérna núna hvernig gólfið er orðið. Sjáu hvernig það eru miklu fallegra. Þetta er ekki einn skýjað, muni. Sjáu hvernig það eru tært. Samt er þetta hvítað, sko. Ég er búin að fara 2 umferðir með hvítuna lakki. Þannig að þetta eru miklu, miklu, miklu fallegra gólf. Og við veit að þegar maður er búin að slípa þetta svona upp og þá er það viður eins og fallegur. En þetta er hvítað. Allt annað að sjá þetta. Það veist aldrei að hérna við þessa sýningu sko. Svo skulum við aðeins að rýna ofan í gólfið.
það sjá betur verið miklu fallegra. Þetta típist eik, sko, það oft blandað, sjá hérna ljósara, hérna dekkra. Þetta klassist bara með svona eikar gólf, sjá hérna hvít hér. Þannig að það bara, eikar gólf eru yfirleitt svona blandað, sko, blandaði litir. Sem gerir þennan karakter, gerir gólfið miklu fallegra. Já, þetta allt annað að sjá. Það ýmislegt hægt með barkislípun og í þessu verkefni tók ég hvítuna sem var á, sem aðrir höfðu gert og slípaði þetta upp aftur og gerði þetta upp á nýtt. Þetta eru miklu fallegra og ég segi sjálfur frá. Það allt annað að sjá þetta. Ýmislegt hægt með barkislípun.